Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma minggu patoluhon dung Trinitatis. Laos dipahombar ma tu pelantikan fungsionaris distrik, sekaligus pangojakhonon ni pandita fungsional di tongatonga ni distrikta, Distrik 19 Bekasi. Hujaha ma di hita sian 2 Korintus bindu 5 ayat 6 sahat ro di 10. 2 Korintus 5 ayat 6 ro di 10, songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Asa na pos do rohanami tongtong. Atik pe huboto hami dao hami sian Tuhan i, saleleng maringanan di bagasan daging on hami. Ai di bagasan haporseaon do hami, ndada dope di bagasan na marnida. Alai lam pos do rohanami, jala lasan, dungkon bungka sian daging on, laho maringan di Tuhan i. Alani i huhut huringkoti hami, naeng halomoan ni rohana hami, manang naung sahat tu sambulo manang di pardalanan dope. Ai ingkon gabe patar be do hita saluhutna sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus, asa dijalo be hombar tu na niulana, tagan di pardagingan on, manang na denggan manang na roa. I ma sahatna. Hamu angka dongan, tangkas do taboto, ia Paulus uju mamaritahon barita na uli i. Ndada tenang, ndada marhasonangan, ndada luput sian angka hamaolon. Tapi ketika dia memberitakan Injil, dia menghadapi banyak tantangan. Dilele do ibana, dapotan lea, bahkan fitnahan. Bahkan kerasulannya juga sangat-sangat diragukan. Bahkan sahat tu na agoan hosa iadopi ibana do. Sian i naeng paingothon hita, menyadarkan hita, bahwa siapa pun dalam hidupnya pasti menghadapi hal-hal yang sulit. Ndang mura mangulahon na denggan. Ndang mura gabe parbarita na uli. Ndang mura halak menjalani hidup ketika dia berpikir, dia sudah merasa bahwa dia berjalan dalam kebenaran Tuhan. Alai portibi on, i ma inganan di mana kita akan menghadapi berbagai tantangan dan persoalan itu. Dan secara iman, tidak ada jaminan bagi orang percaya sedekat apa pun dia kepada Tuhan, dia akan terhindar dari berbagai persoalan ini. Alani i unang pola didokkon lansia. I ma da, nga sahat tu lansia iba torus margurende. Tonggo godang sitaonon on, unang pola nimmu, taon ma, boha ma enon. Adopi lah. I do umbahen na didok ibana di bindu 5 on di ayat parjolo i, tangkas didokkon ibana ayat 1 dohot 2. Ai on do huboto hami. Bagas parlapelapean do anggo tano on jala saleleng dison marhoi do hami. Sahali nai hudok, bagas parlapelapean do anggo tano on jala saleleng dison marhoi do hami. Dunia ini hanya tempat sementara. Nunga sementara, godang muse sitaonon. Nga be na sementara on ma jo tapingkiri. Boha, ibereng hamu, ate angka korama, nga godang na pensiun huida on. Boha, adong na hot? Ingot ma jo hajagoonmu nantoari. Sae do. Saonari holan mangkipaskipas nama ho. Ba molo ro setoran ni dakdanak, ba jalo ma. Molo so ilean, boha baenon. Artinya, sehebat apa pun orang mendesain hidupnya, apa yang kau perjuangkan itu, apa yang kau dapatkan itu, ingat, suatu saat juga akan berakhir. Ndang ibereng hamu? Boha, adong jolma iboan jabatanna i? Boha, adong jolma iboan arsakna i? Jadi naeng dohononku, laos pogos pe ho, laos mamora pe ho, tonggo berakhir, sementara do i. Jadi anggo sementara do, ba sai marsak ho. Ate, ndang i? Toe, bereng be jo na lambungna i. Dok ma tu ibana, laos salpu nama hita kawan, nimmu ma. anggo laho salpu do boasa? Seharusnya hidup yang sementara ini seberat apapun, hasintongan ni Debata ingkon hupajongjong. Ndang hasintongan ni diringku, ndang kebahagiaanku. Alai boha do saya hidup seturut dengan kehendak Allah atau tidak? Alani do hudok nangkiningan nga sementara godang muse sitaonon. Ba sai pola be loja i ma mamingkiri portibi on. Tole ma pandang situjuon i ma bereng. Hasonangan i ma bereng. Dia na mambaen las ni roham i ma ula. Ro ho murhing tu gareja on, mulak ho murhingan on, boha ma lapatanmu marminggu? Laho ho sogot dung ho manogot nai nga ibereng ho sitaonon, laho modom pe ho isi do torus sitaonon i. Tong do ndang salpu. Boha angka inang, boha pengalamanmu tu inanta, tu amanta? Nga igogo ho martangiang, muba do? Muba angka na muba. Alai angka na so muba i rohana ma isi. Ndang adong tardok manang aha, ndang tardesain manang aha. Alani do Buku Endenta i 520 mandok, partangisan do hape anggo na di hasiangan on. Holso arsak sahit pe manosak do tongtong. Ingkon songgop hamatean i tu sudena jolma i, asa sude do manean uhum ala dosa i. I ma realitas ni ngolu. Ndang adong jolma i na lias sian persoalan i. Hidup ini adalah hidup yang penuh dengan duka. Partangisan do hape anggo na di tano on. Alani do, boha do halak na porsea mangadopi i? Ai anggo sarupa do ho mangadopi sitaononmi, anggo tangiangmu i nama, anggo parmingguonmu i nama, anggo parkoronmu i nama, alai ndang marasing ngolum mangadopi sitaonon, ndang huboto be. I do umbahen na i parbarita na uli, rap mardalan dohot tukang sabun. Tor ro ma tukang sabun on antong manungkun parbarita na uli. Ai boha do sintuanami manang panditanami, ninna ibana. Ai hubereng lam torop do jolma anggo na marugamo dohot na marminggu on. Alai ndang muba huida, ninna ibana songon i. Aha do mambaen i, ninna ibana. Ndang apala ialusi parbarita na uli on antong. Alai mardalan ma muse nasida. Ibereng halak i ma jolma i nama kotorna. Ro ma muse sungkun-sungkunna. Ai boasa songon i kotor ni jolma on? Na so sanga do maridi dohot marsabun. Toe ma, rimang-rimangi ma poang, ninna ibana ma songon i. Na naeng dohononki ini adalah refleksi. Ai ia dung marminggu, ia dung marsaor tu Debata, anggo so ipangke do haporseaonna i, aha lapatanna? Ia dung jonok ibana martangiang, berdoa kepada Allah, tapi doanya bukan doa yang menginspirasi dan menguatkan dia di berbagai persoalan kehidupan itu. Lalu apa maknanya? Ia dung adong sabun, anggo so ipangke ho, torusna ma birong hita kawan. I nama i. Sabun dipakai hingga berdampak. Iman juga harus dipakai. Alani do boha do hita mamereng angka sitaonon i? Mansai ampit do muse Buku Ende 520 ayat 3 i mandok, unang marsak hita naung mananda Jesus i. Abe. Ai inganan na rade dapot ho di surgo i. Saonari ingot ma jo sitaononmi. Ingot. Dia ma sitaononmi na mambaen ho paling marsak dohot na ginjangan, baen ma. Adong piga sitaononmi? Adong tolu. Unang pola tolu siingot, sada pe. Mana yang paling berat itu ingat sekarang. Lalu melalui syair lagu ayat 3 ini saya katakan, unang marsak hita naung mananda Jesus i. Ai inganan na rade dapot ho di surgo i. Tatadingkon pe luhutna na di atas tano on, dapotonta do di lambungna hasonangan na tongtong. Boha? Hansit dope sitaononmi? Molo hansit berarti sitaononmi dope ibereng ho nuaeng. Hape nga ro ende on, ia bereng ma tu surgo i. Di surgo i nga diparade be inganan hasonangan na tongtong i. Naeng dohononku sian i marhite on, orang beriman ketika menghadapi berbagai persoalan dan tekanan hidup, dia harus berani merubah fokus. Jangan fokusmu hanya kepada dunia yang menderita ini, tapi fokuslah kepada sukacita yang sudah diberikan oleh Allah. Amin. On do na nidokkon ni Stephen R. Covey di dalam bukunya The Seven Habits. Tujuh kebiasaan manusia yang paling efektif. Didokkon ibana, manusia itu diciptakan secara fisik dan secara mental. Secara mental, manusia itu akan kuat menghadapi hidupnya karena dia sudah menentukan tujuan akhir dari seluruh kehidupannya itu. Molo tujuan ni ngolu ni halak na porsea, surgo i ma. Alani saonari ketika saya hidup dalam dunia ini, saya akan melihat dunia ini sebagai penghuni sorga. Amin. Porsea do ho masuk tu surgo? Ba unang ragu be da. Porsea kita adalah penghuni sorga. Jala ingkon tusi do hita. Saonari hiduplah sebagai penghuni sorga di dunia ini. Sebagai penghuni sorga, maka cara-caramu juga harus cara-cara sorgawi. Unang didok ho penghuni sorga, alai ingkon lomom saut. Unang didok ho penghuni sorga, harus apa yang kau inginkan yang harus terjadi. Unang didok ho halak pardi sorga, Tuhan i pun harus kau atur. Alai rade ho diatur Debata i bagasan ngolum. Isi do. Asa alani halak na mangadopi sitaononna, ala halak na mananda Debata ibana, dia harus menjadi orang yang berbeda dari dunia ini. Karakternya berbeda, jati dirinya berbeda, kualitas hidupnya berbeda dari siapa pun. Dai do nuaeng. Oe ma. Salpuhon ma i. Lewatilah. Kamu bukan dari dunia ini. Dan dunia ini pun hanya sementara. Boha, naeng sukses ho? Jangan katakan sukses itu di masa yang akan datang. Sukses itu sudah dimulai dari hadirmu hari ini. I do na berpikir sian akhir. Alani molo naeng jolma na sukses do ho, mangolu ma ho sebagai orang sukses. Ada orang muda di sini, saya tahu ini live streaming. Di mana pun orang muda berada, saya mau ingatkan orang muda, miliki mental sukses. Jauhkan mental gagal dari kehidupanmu. Jauhkan mental miskin dari kehidupanmu. Tapi miliki mental kaya. Iboto hamu do naeng bedana i? Iboto hamu na do jolma na bermental miskin? Holan na mengeluh. Ro tu punguan i adong na binuatna. Jala aha pe diulahon i, sai naeng do holan dirina sarihononna. Jala halak na bermental miskin siholit mangging do i. Holan na naeng bayaron. Ndang olo mambayar. Alani molo jolma masuk tu punguan nga holan naeng bayaron do, haluar ho sian i. Ndang ingananmu i. Karena ada orang seperti itu. Ada orang masuk ke punguan hanya ingin dihormati. Angka bermental miskin do i. Ndang dapotna juk rohana. Hati-hati keluar dari zona seperti itu. Alai halak na bermental kaya. Apa pun yang harus saya lakukan, yang saya lakukan ini adalah demi kebaikan orang. Ndang holan na mangkritik be ulaon i. Alai bagaimana kehadirannya adalah kehadiran yang membawa berkat dan sukacita. Dai do? Antar di posisi dia ma ho, nang ma jo. Idia ma mentalmu. Unang halak bereng, ho ma bereng. Unang paloja huo ma munte ni halak. Ini harus menjadi evaluasi bersama bagi kita. Alani boha do hita patuduhon i? Alani berpikirlah dari akhir hidup. Paulus pe sabotulna luar biasa do mandokkon i dalam 2 Korintus 4 ayat 16-17. Sebab itu kami tidak tawar hati. Tetapi meskipun manusia lahiriah kami semakin merosot, namun manusia batiniah kami dibaharui dari sehari ke hari. Sebab penderitaan ringan yang sekarang ini mengerjakan bagi kami kemuliaan kekal, melebihi segala-galanya, jauh lebih besar daripada penderitaan kami. Nga be? Penderitaan ringan sekarang ini tidak membuat tawar hati. Ala boha? Ala dibereng ibana, adong do hamuliaon na balga naung pinarade ni Debata. Kami hanya melihat itu. Pahompu ni ise ma na masuk seleksi perguruan tinggi tu negeri nantoari? Manang anakkon ni ise? Boha? Holan pengumuman i so dapot pangkilalaanmu? Boha? Nga iupa-upa ho dakdanak i? Unang songon na di huta nami an, ala ni las ni rohana, lulus TK do anakna, iupa-upai TK i. Palobi hu do i. Alai Amang, naha ma i, au ndang apala huboto. Asal ma masiantusan hita. Boha, so dapot? Ago Tuhan. Mauliate ma. Anak ise ma na so marna mangoli dope sampe sonari? Molo intor mangoli non nian non, aha ma berengonmu? Amang, selesai ma Tuhan. Mate pe taho au, ninna ma songon i. Alani naeng dohononku, molo iroba ho do fokusmu, unang bereng anakmu na so mangoli. Alai bayangkon ma, nga i pelaminan ho annon rap dohot ibana, mandongani ibana mangoli. Ingkon i do baenon. Bagaimana kita merubah orientasi na songon i di bagasan ngolunta? Apalagi mardongan haporseaon. Ingkon barani do hita sahat tu titik i. Sehingga jumpang ma songon na nidok ni endenta nangkiningan i. Marlas ni roha ma hamu di bagasan Jesus. Na pasonangkon hamu Jesus Kristus Tuhanmu. Jonok do di lambungmi. Tidak ada tawaran lain bagi hidup orang percaya sekalipun menghadapi penderitaan selain tawaran sukacita. Amin. Ai i do umbahen na sai didok halak, mangadopi manang aha pe ingkon sian las ni roha do. Unang adopi sitaonon on marhite na murhing, tuan nami. Molo i halak Batak intor dipaingot do, jolo ma i ginjang ni sipanganon ma ni hata sude. Alana molo nga butong, las ma roha. Ate dang i. Garu i adat pe ra songon i ate. Jolo ro do angka pangaringkari baru pe mangkatai. Segar ma tong sude. Na naeng dohononna bagaimana kita mengelola i. Nga be nang? Mulak on sian Jatiasih on, las ni roha i ma buat tu Duren Jaya da. So tung iboan ho angka na mambaen ho murhing sian on. Pastihon ingkon las do roham, jala fokusmu ndang portibi on, alai dia do? Surgo hasonangan na tongtong i. Antong dia ma na naeng ajaran ni Paulus tu hita marhite turpuk on? Na parjolo, asa manang aha pe na masa di bagasan ngolum, ingkon tongtong mangolu di bagasan haporseaon ho. Apapun yang saudara hadapi dalam hidup ini, hiduplah di dalam iman yang sungguh-sungguh. Disadari Paulus do saleleng daging dope hita, dao do hita sian Tuhan i. Lapatanna secara fisik ndang adong ise pe hita na hea pajumpang dohot mananda Debata secara langsung. Nga adong? Ndang adong. Alani, anggo sian pardagingon on do, ndang adong dope na boi. Alai naeng dohononna sian i, atik pe di pardagingon, ndang boi pajumpang dohot Debata, alani haporseaon i berbeda do ngolu ni halak na porsea di bagasan ngoluna. Ba memang dohonon do, na pajumpang do na tabo. Kan i do, au bah, dungkon pajumpang, puas do pangkilalaanku. Alai ndang boi dope dohonon tu Tuhan i songon i. Nga boi dohononmu. Anggo au da bah, nga pajumpang au i nipingku dohot Tuhan i. Olo, olo. Tarboha ma nuaeng na rohangku, nga pajumpang dohot Tuhan i, so muba ho huida. Kan ini kenyataan. Ba ndang huboto da, i dunia medsos nuaeng. Godang do itanda ho jolma ndang hea pajumpang. Na godang, i ma na tong, "Halo sobat dumaiku." Ninna ma songon i. "Halo guys," inna ma na, "Olo molo tuan nami." I panduan nai nama, "Halo guys," inna ma na mantong. Asa bereng hamu, nga pajumpang daong. Alai tabo do isi tabo. Alai na tumabo dia ma, ingkon pajumpang. Alai anggo sian haporseaon do, ndang tarpatupa hita dope laho songon i maradophon Debata. I do umbahen na didokkon Paulus di 2 Korintus 5 ayat 7 na i. Bahasa Indonesia ma hujaha, "Sebab hidup kami adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat." Nga be? Hidup kami adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Ingkon marsiajar do hita da sabotulna, naeng paingotonna mansai bagas do dison. Iboto hamu do halak Parise? Pajumpang do dohot Jesus? Porsea do? Daong. Ketemu tapi tidak percaya. Iboto hamu do cerita ni si Tomas? Kalau aku tidak melihat langsung, aku tidak percaya. Tidak melihat, tidak percaya. Wanti-wanti do i tu hita. Saonari nga hudok nangkin, ndang adong dope hita na pajumpang. Alani hita i ma percaya sekalipun tidak melihat. Ingkon on do da? Unang ibereng ho hape ndang porsea. Ndang ibereng ho tong ndang porsea. Alai saonari ndang binereng, alai tong porsea. I do umbahen na ro Jesus mandok, "Berbahagialah mereka yang tidak melihat, namun percaya." On ma tu hita. On do ngolunta. On do haporseaonta. Sekalipun kita tidak melihat, tapi percaya. Dan itulah kebahagiaan kita yang sesungguhnya. Jala i do haporseaon. Hujaha ma di hita Ibrani 11 ayat 1 i da. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Nga be? Haporseaon do mambahen hita barani menggantungkan harapan kepada Tuhan. Jala Debata mangalehon jaminan, harapanmu tidak pernah sia-sia di dalam Tuhan. Au dok da, boleh menderita, tapi tidak boleh kehilangan harapan. Sekali lagi saya katakan, kamu boleh bergumul, tapi jangan kehilangan harapan. Harapan kita ada di dalam Tuhan. Dan Tuhan yang kita percaya itu adalah Tuhan yang sanggup menjamin apa yang kita harapkan itu. Alani ndang adong sia-sia, sekalipun kita tidak melihat. Bereng ma inang pardalanan ni ngolum on. Tung alani haporseaonmu do dan bagaimana Tuhan menjamin kehidupanmu hingga hari ini. Oleh karena itu, jangan takut. Selama saudara menggantungkan harapanmu kepada Tuhan, masa depan akan menjadi milikmu. Amin. Jadi ndang pola na ingkon dipature-ture ngolu on. Haporseai ma. Abe, manang aha pe ho, manang na songon dia pe marsogot, haporseai, torus do Debata mandongani ho di bagasan ngolum. Amen. Tung so dapot pe na pinarsintam i, diingot ma. Halak yang menggantungkan hidupnya kepada Tuhan, hidupnya tidak akan pernah berakhir sia-sia. Hubuat ma jo tu hita sada pernyataan na reflektif dari seorang Agustinus. Ini seorang bapak gereja dalam bukunya The Confessions menulis sebuah pertanyaan yang menarik seperti ini. Apakah sesungguhnya yang kau cintai ketika kau mencintai Allah? Sahali nai da. Apakah sesungguhnya yang kau cintai ketika kau mencintai Allah? Aha ma, baen ma. Molo didok ho holong roham tu Debata, aha do mambaen holong roham? Ala sehat do ho? Saotik do i. Ala mamora do ho? Saotik do i. Ala marpangkat do ho? Saotik do i. Ala marjabatan do ho? Alusi ma. Aha do mambaen? Tangkoto ni on ma jo na naeng angka melayani di distrik on. Aha ma mambaen ho, roban na holong roham tu Debata. Biar hu, ndang na tu Debata holong roham, tu dirim do. Ibaen na mansai arga dirajumi ho i. Tapi saya harus pastikan saya datang mencintai Tuhan, saya datang mempercayai Tuhan. Karena saya tahu, sekalipun saya lemah, Tuhan adalah Tuhan yang sungguh-sungguh menyelamatkan saya. Dosa pelanggaran saya tidak diperhitungkan. Tapi iman percaya saya mengatakan, cinta saya kepada Allah. Karena Dialah Allah yang sesungguhnya, yang terus menantikan saya, sekalipun saya lemah dan berdosa. Holan Debata do na tuk na songon i. Haporseaon na songon i do na ingkon torus mangolu di bagasan diri ni halak na porsea. I do umbahen na i turpuk on dibereng hamuna ma Paulus i. Las do rohangku nang naeng manopothon ibana. Bayangkon ma laho manopot hamatean i pe torus las rohana. Tangkoto, ise ma hita nuaeng? Molo nga iboto na naeng mate ibana, tong las rohana, ise ma? Ago, anggo mangkatai hamatean on do tuan nami, pintor ilu do na ro. Ate boha inang, molo ro ma jo amanta i jabu, urus ma dakdanak on da. Martangiang ho. Burju do Tuhan i. Ai boasa dohononmu songon i? Jempek nga ma hubereng umurhon bah. Laho nama au inang. Antar aha ma alusmu? Toe ma, patulus ma langkam papi. Bah, boi do tol-tol apa songon i? Secara emosional itu akan mengganggu kita. Alai anggo Paulus dirajumi ibana do i sude. Ngoluna nang laho manopot Tuhan i. Dia dalam kualitas iman yang tertinggi. Haporseaon na songon i do mambaen si Abraham boi maninggalhon tolu hal di bagasan ngoluna. Bereng hamuna ma jo si Abraham i. Dari negerinya. Bayangkon ma, negerinya, kampung halamanna, bona pasogitna itinggalhon. Aha mambaen? Haporseaon. Boha, boi ho ma, barani ho maninggalhon bona pasogitmi? Be, holan so ilean parbagianmu, i nama murukmu, sai na ibaen do. Dari sanak saudaramu, pertalian darah, hubungan darah. Boi? Anggo memang nga diragukan on nuaeng. Na jolo do, molo na marhahamaranggi, songon tampulon aek inna. Saonari nga boha? Toe ma, tarenungkon ma manang na boha i nuaeng. Dari rumah bapakmu. Ini menyangkut warisan. I do umbahen na di hal na songon on, halak na porsea i, molo nigambarhon secara ekspresif, sai hira na so masuk akal do na niulana i. Ise ma olo songon i? Jala Abraham ndang holan di sisi. Dia sudah menunggu Ishak itu begitu lama. Alai ro Debata mandokkon pelehon inna, ipasahat ibana do. Ipasahat ala ni haporseaon. Lalu seorang Noak. Aha na masa tu si Noak? Mambaen parau i dolok-dolok. Boha? Masuk akal i? Ancugari hita pe ra dohononta do disi. Ai na rintik gora baen nonna do i. Alai diulahon ibana do. Diulahon ibana ala ni haporseaonna. Jala si Job pe songon i. Bayangkan, penyakit sudah menggerogoti tubuh, lalu kesetiaan istri juga makin diragukan. Alai aha didokkon ibana? Songon i ahu haluar sian butuha ni daginang, songon i do ahu muse laho borhat. Tidak ada yang bisa mengatakan apa-apa. Haporseaon do mambaen i. Alani i naeng dohononku, boha do hita memiliki haporseaon na songon i? Asa haporseaon, dohononku ma tu hita secara praktisna da. Itu adalah keberanian untuk mengambil langkah yang terbaik karena iman demi kemajuan hidup saya. Halak na porsea, i ma halak na berani mengambil keputusan untuk bertindak, melakukan sesuatu berdasarkan imannya, berdasarkan pengenalan kepada Kristus, apapun resiko yang akan dia ambil. Alani halak na porsea percaya diri do i. Jadi ndang adong halak na porsea ragu-ragu. Ndang adong halak na porsea setengah hati. Alai halak na porsea, dia melangkah dengan kepercayaan diri yang sungguh-sungguh, sehingga dia yakini langkah yang akan diambil itu adalah langkah sebagai pertanggungjawabannya kepada Tuhan yang dia percaya itu. Amin. Alani tu angka amanta, unang sampe maol ama mambuat haputusan di jabu da. Patudu haporseaonmu. Ama do ulu ni rumah tangga. So tung maol ama on, tolap be mambuat haputusan be. Sudahlah, Mak. Kalau saya sebagai suami sudah pasrah aku. Inna ma songon i. So tung unang matua-tua ni tolong lah. Bagaimana kita membangun kepercayaan diri itu? Sepahit apapun hidup ini, jalani. Abe, holan Debata do parsigantunganta. Ibana do Debata na hot. Ibana do na mangarade inganan hasonangan na manongtong i. Sian i ma bereng angka sitaononmi. I ma na parjolo sian turpuk on, baru na paduahon, mangolu manang mate pe hita, ingkon tongtong gabe halomoan ni Debata. Sahali nai ma hudok, hidup atau mati, hidup kita harus tetap berkenan kepada Tuhan. On do na borat, mandokkon on do mura. Alani dohononku do, haporseaon do na mendinamisir ngolu ni halak na porsea, sehingga iman tidak boleh mati, tidak boleh mati, tetapi iman harus bertumbuh setiap saat dan berbuah. Abe. Hau na denggan sian dia do botoon? Sian parbuena. Jadi, bereng ma donganmi sian parbuena i. Au ndang huboto da. Laho tuson hutonton ma TikTok ni si, unang pola hudok goarna tahe, olo non gabe marasing molo hudok goarna i. Alai buat ibana ma contoh, molo diperas ho jeruk, itekan songon on, aha ma na haluar? Ba hua ni jeruk. Ndang gabe hua ni kopi kan i do. Hua ni jeruk i do haluar, diperas songon on. Na saonari pe bereng ma tu ngolumi. Molo diperas ngolumi, aha ma na kaluar? Tangisan, kekhawatiran, bersungut-sungut. Aha muse? Ketabahan, pasti do tong sai adong do taba tong do i. Partangiangon. Naeng dohononku songon na iperasna i ma ho. Jadi naeng dohonon, laos boha be ibaen ho mamoles-moles ngolum. Ingot ma, na i bagasanna i do tetap kaluar. Boha, adong do jeruk na ipoles-poles? Ba na godangan, na manisan berengon kulitna i, alai dungkon niporo, na beukon kaluar. Hati-hati, unang pola poles-poles. Laos boha pe ibaen mameras ho, memang na haluar i nama ngolum. Alani boha do au mandesain ngolungku? Asa boi hupastihon manang aha pe na masa i bagasan ngolungku, ingkon gabe halomoan ni Debata au. 2 Korintus 5 ayat 9. Alani huhut huringkoti hami, naeng halomoan ni rohana hami, manang naung sahat hami tu sambulo, manang di pardalanan dope. Bahasa Indonesia dikatakan demikian. Sebab itu juga kami berusaha, baik kami diam di dalam ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenan kepada-Nya. Ingkon do hupastihon lam lomo roha ni Debata mamereng au. Dan itu yang dipertegas dia dalam Roma 14 ayat 8. Sebab jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Na sungkun-sungkunku ma nuaeng, asa unang pola dao tahatai. Sampe sonari, ho ma jo mangareka-reka ngolum. Lam lomo do roha ni Tuhan i mamereng ho? Baen ma jo alusmu. Apakah Tuhan semakin berkenan kepadamu atau tidak? Hea do ibege hamu istilah dalam Alkitab, lalu Tuhan memalingkan muka. Hea do ibege hamu istilah kan? Ala boha? Ala ni dosa. Persembahan yang menjijikkan. Lalu Tuhan membalikkan wajahnya. Boha do ibereng hamu nuaeng? Ibereng ma pardistrik Bekasi. Tingki pas songon on, ibereng dope buti sude. Las ni rohangki mamereng, godang do parmingguon. Dungkon i lam ia bereng-bereng ma muse. Nga lam huagihihon be angka parsaoranmi. Lalu dia memalingkan wajah. Na hansitan i. Garu marsijalangan, ndang ibereng bohi niba. Hansit do? Na hansitan. Apalagi marsijalangan, nga nilehon tangan sude, holan ujung nga ilehon. Ai holit ma be on, holan ni on nai buti. Ai holit ma be on, apala tangan do na roha buti. Olo do sial pangkilalaan. Jadi bayangkon ma songon on nuaeng. Nga tabo ho, nga tabo sitammu. Songon kalok huida angka na marsasak, godang huida nangkin on. Alai holan ibereng ho, lalu Tuhan memalingkan wajah. I ma. Unang sampe songon i. Alani boha do bahenonku mengevaluasi ngolungku, bahwa apapun yang saya hadapi dalam hidup ini, sesah apapun, sesusah apapun, sepahit apapun hidup saya, saya harus pastikan sikap hidup saya adalah sikap hidup yang terbaik. Santabi nuaeng na godangan di portibi on mengatasnamakan penderitaan, lalu dia bisa melakukan apapun. Na so iantusi ho do da bah. So mangan be dakdanak i jabu. Jadi molo so mangan, ulahononmu ma i. Tolong bagi warga gereja, halak na porsea, jaga. Sepahit apapun hidupmu, jangan pakai segala sesuatu yang makin menjauhkan kau dari Tuhan. Jangan hanya mau lepas dari penderitaan ini, sehingga seenakmu dan segampang cara-caramu kau lakukan tanpa mengindahkan siapa Tuhan itu dalam kehidupanmu. Unang ma jo i, adong do jolma ro tu punguan, intor muruk-muruk. Asal dipandok hatana. Dungkon i menyesal ma muse. Ai boasa songon i hora dohononmu? Eh, kedan na so itanda ho do kedan au. Na godang sitaononku da bah. Sipata ndang tarkontrol au na hudok i. Jala godang sitaononmu lomo ma. Oh ya, ndak boleh. Halak na porsea harus memiliki sikap. Halak na porsea harus memiliki kemampuan untuk menyatakan imannya dalam segala keadaan. Sian pangkataion on pe ingkon jaga do. Unang asal pinandok hata. Alani i dokkon dohononku do, di dia pe au dipeakkon Debata, hidup saya adalah hidup yang harus semakin berkenan kepada Tuhan. Tatiop ma i angka amang dohot inang da. Silakanlah, berbisnislah. Jadilah kepada kehidupanmu sehari-hari, ke tempatmu mengajar, ke tempatmu martiga-tiga, di kantormu, di dia pe taho ho, alai satu hal, ingkon gabe halomoan ni Debata ho. Boi do gabe siparengkelon on, ala so intor ro uhum ni Tuhan i. Alai bereng hamuna ma ayat terakhir. Adong do ari paruhuman ni Debata. Hujahahon jo di hita ayat 10 na i da. Sebab kita semua harus menghadap takhta pengadilan Kristus, supaya setiap orang memperoleh apa yang patut diterimanya, sesuai dengan yang dilakukannya dalam hidupnya ini, baik ataupun jahat. Iboto hamu do adong pola ni Perjanjian Lama. Molo i Perjanjian Lama, holan mardosa diuhum. Alai ro ma Perjanjian Baru. Jesus mandok, ndang lomo rohangku marhida hamatean ni parjahat i. Alai mulak ma ibana nian. Asa mangolu, ala ni asi ni roha do. Jadi na hudok, manang aha pe na diulami iboto Debata do i. Molo so pintor diuhum Debata pe, ndang na martabuni Debata, ndang na marsombu-sombu. Tapi Tuhan menunggu pertobatan. I do umbahen nanggo mandokkon daripada uhumanonta hatai ate. Tumagon ma na tabo-tabona i tapingkiri. Hujaha ma di hita Efesus 2 ayat 10. Karena kita ini adalah buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. Abe, na tinompa ni Debata do ho, laho marhua mangulahon ulaon na denggan. Abe, sarupa ma nangkok nga dohot tuakna. Molo diulahon ho pe na denggan, so tung irimpu ho naung jago ho. Unang etong-etong i. Ai alana, ala na ditompa Debata do ho, umbahen na boi diula ho i. Abe, mulak ma hita ate, olat ni ma jamita on. Pasu-pasu Tuhanta ma hita. Apapun yang terjadi, sepahit apapun hidup ini, robahlah fokusmu. Fokuslah kepada tujuan hidupmu, yaitu sorga itu, yaitu Kristus itu. Hiduplah tetap dalam imanmu. Baik hidup maupun mati, biarlah hidup kita tetap berkenan kepada Tuhan. Dan yang terakhir, ingat dan sadarlah, hari penghakiman Tuhan pasti akan datang. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa di hataM na mamangkulingi hami. Debata na tutu do Ho di hami. Ndang dao Ho Tuhan. Alai jonok do Ho di lambungnami. Molo huadopi hami angka na paol, songon si Paulus, ingkon do barani hami mandok, ndada portibi on na huida hami, alai surgo i do. Alani do, seberat apapun penderitaan yang kami alami, karena kami melihat kepada Kristus, penderitaan yang kami hadapi sekarang ini adalah penderitaan ringan. Sebab di dalam Kristus Tuhan menjanjikan kemuliaan bagi hidup kami. Sian i ma hami mamereng. Alani i ingkon tongtong di bagasan haporseaon na tangkas tu Ho ma hami. Asa mangolu manang na mate pe hami, ingkon do pastihononnami hidup kami adalah hidup yang berkenan kepada Tuhan. Kami harus selalu menyadari bahwa hari penghakiman Tuhan pasti ada. Kami tidak boleh bersembunyi. Sekecil apapun yang kami lakukan, kami tahu Tuhan mengetahui itu. Alani ajari ma hami. Karena apa alasan apapun, biarlah tutur kata kami, biarlah sikap kami, biarlah kehidupan kami adalah kehidupan yang meneladan Kristus. Raphon Ho ma hami saluhutna. Pasupasu ma Tuhan angka ruas ni huriaM na mangalehon dirina manghobasi di tongatonga ni distrik on. Gok pasupasu baenonMu nasida. Asa molo olo nasida manghobasi di tingkat distrik, na naeng mambaen marsangap Ho do nasida. Tong tu Ho ma hupasahat hami ngoluna, keluargana, sude, nang angka na nihalojahonna marhite angka ulaon na marragam i. Na sadari on pe Tuhan, ojakhonon do marhite huriaM, Pandita Ruth gabe pandita fungsional di tongatonga ni distrik. Marsangap ma Ho marhite ulaon i. Gok las ni roha ma nang huriaM HKBP Jatiasi on, na gabe bolahan Amang. Pasupasu angka pandita na mangoluhon marhite Pandita Simbolon rap dohot parhalado, songon i nang angka ruas ni huria. Marhamonangan ma huriaM on, ala ni haporseaon na tangkas di Ho. Marhite Jesus Kristus, mauliate Tuhan. Amen.